Assalamu alaikum. Zore hon, zore hon. Afnarar onek, ki hoó, dhonnobad, cúkuriya. Onora protom lóti Rohingyar ze support goró, erokom support gorba. Bolen, bolen. Support gorba sob time-e, ar repatriation Allah taala gorbo. Eçé ekkán mani asé, eçé ekkán point asé. Añí saiyí de eriya kéyal goríyore. Eçé midiyaye fura video no tulé. Fura video goijjé Amir sábe fura hotá hoiyé. Midiya ókkole tulé de hín haçi siriyore tuillé de. Ére foila cúrur maze cúkuriya goijjé. Yar baade nizor hosúrire mani ki goijjé? Añárar koume hosúri goré de yíanore accept goijjé. Yar baade arekkán hoiyé de, tuáñra beggúlune dua goríba, support goríba, ar repatriation incállah óibo, en hoiyé. Te iín beci kimoti hotá, báfi só. Te ela ziyán íbaye ére interview diyé, cáyed interview lamba diyé, Koksbazarór maincóttun, Koksbazar Bandorbon zilar maincóttun, añárar Ruáingga koumolla furan ducmoni asé. Keén hoilé hítara yó Ruáingga, ítara ek zobanar mazé Moge, ítarar baf mare, Mog Bormaye baijjai, Bormattún duñra diyé de Bangladecót giyé de. Bangladecót zai baade ítara ehón eçe asé de. Ére ziyán zobin asé, Cettogram mazé, yían óde Ruáinggar zobin. Ekkán Arkanor ekkán hissá, Arkanor ekkán tukra. Ítara siriyore ek matá loi félaiyé de. Loiyóre Briticor zobanar mazé uddani, Britice hókumot goródde de uddani, añára beggúlun Arkan, yían uddú Arkan dóitto de. Íin uddú ítarar uddú Arkanna hoitó de, Ruáingga hoitó de. Te ehón ítara uggúa eçe mani, noiya ekkán nam dibo, ítara ki ítara to honó language nái, honó zuban nái, honó ekkán kessú nái. Yar baade yó tarattún añárar koumolla, añárar Ruáingga koum ibálla cóto cót maincóttu, lakó lak maincóttu ducmanai asé. Ducmana ducmani asé. Ítalla ítara Mogore support goríbo, Ruáinggare support no goríbo. Endila koum ín. Ar ziíne zilar mazé manúic asé, Koksbazar zilar mazé, iíne beci ére furan RSO-r manúic ókkole tarár hándanottún biya gorí félaiyé. Te yíanolla bóliyore zettót mazé tarár báñgasúra bóinain ín, zettót mazé ítara, RSO-r maincé, RSO-r fuainde neká goríyore zettót mazé zindigi gorér. Góror mazé zibá dhéna musára táke, oinno ekkán country-r mazé, oinno ekkán decór mazé, zibá sol no za, zibá borbad zagói, híba añárar koume zai zaiyore biya goré. Zendila same to same Banglaye baár decór mazé ailé, báñgasúra, dhéna musára, dat báñga, át báñga, théng báñga, ín biya goríyore foicá ola bonibálla kucíc goré. Yían yó same to same endila añárar koume Bangladecót zailé, honó boitta ekkán bíça dilo, honó boitta ekkán gór dilo, honó boitta ekkán górottu háñc dilo, ítara báñgasúra uwá biya gorí félaibo. Te yían yó RSO-r fuainde endila endila gorí biya goijjíl de zobana híbar fuain híndinor hók adai gorédde Koksbazar zilar maincé, Koksbazar eriyar maincé, tarár bóin zamai ókkolor hók adai gorédde. Buzí faijjó né? Midiya buli hoó, yá eriyar Koksbazaror eriyar fulic buli hoó, yá eriyar BDR buli hoó, BGB buli hoó, yá RAB buli hoó, iín beggúlune añárar koumolla ettorfiya házarot gorédde. Añárar koum ibáre honódin e Koksbazaror elahar manúic endine, itará honódin añárar koumoré óru uiththó nodibó, iín añára bála gorí zani. Zendila niki uggúa sure ar uggúa suroré siné, zendila niki uggúa beimane ar uggúa beimanoré siné. Same to same, onorá kiyal gorí só, Bangladec azad óilde thaimor mazé, azad ódde cómor mazé, Bangladecór maiyafuaindóre rep gorí gorí mari féler. Bangladecór mazé 3 lak maiyafuaindóre rep goijjé hoódde. 3 lak maiyafuaindóttu zoura fuaiyé hoódde. Te ela, onorá kiyal gorí só, ho lak manúic mari félaiyé honó hísab nái, 30 lakor uore manúic mara giyé, 30 lokko manúic mara giyé en hoóde Banglaye híin eriya. Te yar baade iín beggún gorí baade zettót tarár zindigi zettót fana toba ói zargói, dái dái ere beggún añárar Bormát zargói, rifuzi boni zargói. Aijjó dani Bangladecór manúic rifuzi añárar eçe asé ya. E hoçé Bangladecór manúic, Rengunor mazé asé, baade añárar Arkanor mazé asé, biya gorí táigiyói. Iín zodi hoilé, mani hók hotá hoilé, ehón beggún Banglaye dóri dóri añáráre gail diyabó, bura añára hoiyabó, iín añára bála gorí zani. Yar baade tarár bafdada héçe añárar héçe ruwa roite zaito, dán daite zaito, iín beggún goittó diya, gulami goittó diya. Yar baade ehónor cómor mazé añárar laifor mazé, añárar zindigir mazé aiyóre, Tará yó de 2000 or lóti añára sóke dekí de 2010, 12, 13, 14, 15, 16, 17 iín foijjonto Ruáingar háñcor mazé zuri zuri Bangladecor bordaror manúic endine Ruáingaré loi solto de. Ruáingar entu kessú ailé, Ruáingar entu kessú failé, ín loi háito de, ín loi loito de, ín loiyóre tará forward gorí solto de. Masór season ailé, halaica masór season ailé, te Banglattú ekkána gorí mukó mac aní kúci neele de. Thiañ foicá deké de, lore sore de. Noóile ítara bát uddá háito no ba. Yíanor manúic ín dine. Endila tonkisor manúic ín, bordaror manúic ín, bordaror manúic ín dine be añára Ruáinga koumor freedom fighter olla hazarot goródde. Házar házar aññí endila video Facebook or mazé dekkí, sirif añára Ruáinga koumor freedom fighter ókkol hékule zaile mottor ibá ARSA r fuain dóri gosá diye. Házar házar fuain dóri ítara baijja mari félaiye. Házar házar gura gura masum bacca ókkolore rape goijje. Házar házar maiyafuain dóri rape goijje Banglaye. Tennafor mazé itihas boni giyói. Buijjó né? Bormar koume edde añáráre hédun zulum no goré. Ítara añárár koumottú házar házar Ruáingattún, lak lak Ruáingattú thiañ foicá dhahathi gorí loi félaiye. Házar házar Ruáingare aijjó foijjonto zulum gorér. Iín ítara kiyamotor maçor mazé juab di faribó né? Mogor añára zudi ore eddin dec faile, híanor bodola añára loiyum héndila añárar dilor mazé nái. Mogor hítara táre de, ítara de añárattú hámaká bodola iín loibó. Héen hoiyóre ki goré de? Ítara mane añárar koumore sibi raké de, añárar koumore dec faite no der de. Añárar koumore dec faite no der de, eçe bordaror manúic endin camil asé. Zetudilla manúic nam dóijje, iín sorkaror manúic ó ya pablik ó. Te Indiyar loi ere ítara beimani goijje. Indiyar loi beimani goijje de, Indiya edún bálai gorí baade ya ki hoór, Indiyaye añárar bálai no goré en goró. Mogor sóiyi mozin bálai goijje de Indiyaye. Indiyaye fouji di feçaiye, Pakistani kutta ókkolore mari mari duñraiye, Pakistani zalem ókkolore, haiman ókkolore. Te iín beggún halla bálai goijje de, Bangladecor maincólla bálai goijje de. Te ehónor thaimor mazé Bangladecor maincé haré bálai gorér, Mogore bálai gorér, añárar koumore ducmanai gorér, ducmana ducmanir mazé aigiyói. Te iín zudi ore añára zudi hoiyé en goilé mottor añárar Ruáinga koum beci hóraf, beci mani zalem, beci hók hotá hoó, endila hoibó. Aññí bilkúl añár zibonor mazé, añáre zudi ore laifor mazé zudi ore honó uggúa insane hoó en goilé, tottú Bangladecolla ador asé né en goilé, añárattú Bangladecolla ek sera, ek foicár uddá ador nái. Kiyá en goilé Bangladecor maincé añáráre ziín goijjé, iín zudi añára báfile, añárattú dil fáçi ore holizar uddá fáçi zaito sa. Sintai. Kiyólla añárar ma bafore, añárar hándanore, añárar lota cíñarore, añárar koumore, añárar zatore hítara zulum goijjé de. Iín Bormar Moge no goré añárar edún zulum, te añárar Bormar sorkarot de edún zulum no goré, iín añára cacúk gorí hoi fariyum. Mogor tuáñra hoibá. Añára Bangladecor bordaror maincóre endila siní de aññí. Aññí siní de uggúa dhaktor biyarimmare zendila siní, héndila siní de aññí. Aññí main bordaror fua. Aññí héçe dhoóñr óiye de fua. Aññí hítarar rogó rogó añçi zani. Ítara goru sur goittó zaito, goru dhahathi goittó zaito, gudam mazé mas dhahathi goittó zaito, doriyar mazé maincóre dhahathi goittó, iín sóke live dekkí de añára. Bangladecor eggúa aile mottor Bormaye háñkkir fua goiyóre gúc aggúa mari thiañ hári loi felaito, yián hári loi felaito, ítare dóriyóre baijja yián goittó, ítare iín, iínor zindigi endila giyói de. Bordaror manúic iínor zindigi. Te ela bordaror mazé fulic BDR asé de endilla endilla óde de same to same. Sorkar asé de endilla endilla same to same eddilla be direct.